Parpi, aphrangsi birta angkungpi arju-iktha. Rongbithi Tiri Ingleng arong amekar, Rongpi hem tove ajo, hem me chodet. Footpath kedam atovar adim pangramsu ajok keter ahormu varthip. Diphu Municipal Board atum Diphu Town amat keter kevar. Laso asai ke chokche pu rat kejong. Kedamtang Paipai achiklo niphai 11 arni Doldoli along kechengsi Friendship Football Knockout kapathu kecheng. Puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Longson Rongpi ahem patove osomar atum charlibom ahut candle ame pensi lason ahuni kepunang. Rongbithi Tiri Ingleng arong amekar Longson Rongpi ahem patove ajo porphai 10 malom hem me kechodet ajok ongdung ahormu kanahokpon. Pherangke aphan ahem atum pen nangkethandun ateng ke osomar atum lo kacharlibom ahut candle ame pen kitap along lerok ajoksi bangso ame akar kethe pangchengpon pusi nangthan pachinidun. Laso along Longson Rongpi asomar atum bangkethom charlibom kitap uniform pen danglok ke-ongdung charli ahormu nahokponlo pusi pherangke kahumri dam ahut kesung kephovek atum nangthan pachinidun. Bangso along Dhansiri VDC Chairman Dilip Bey me chodet pu arjulongsi tongsekot ahem paledunsi kesung kephovek atum aphan kethek an pen ke cherap chetodunpo pusi lamchak pitekang. Nurse Colony mate CM Bungalow kedam a-footpath atovar pangramsu ajok keter ahormu varthip. Diphu Civil Hospital kedam atovar mate CM Bungalow anat kedam atovar footpath kaselampon adim kelang chari abang kave ajok pangramsu sonsi thekponlong. Laso ahok adung arai kedo atum haladaksi kethu keter ahormu varthip ajok footpath adim kethu keter kevar adim pinchongdet. Lapu CM Tuliram Ronghang rongsopi kapalangleponji aphan kabor-ipon along rat atum setame cherap chetodun kenangsot puta kevang kedam arat atum chethanpon rinti. Diphu pen Dhansiri adak kamenchu kamenui varlongle pu ajoine Municipal Board atum Diphu Town along kedo Marble Complex pen DPCKA adak keter kevar. Kedamtang arni Diphu pen Dhansiri adak Diphu Municipal Board atum kamenthu mate keter kevar damthip ajoine rat thurpak chesongpon. Laso ajoine Municipal Board atum hadak vardamdesi town along amat mate District Press Club of Karbi Anglong thihek pen DPCKA asai hem mate Marbles Complex adaksi keter kevar. Laso ajoine town kedam kevang arat atum aphan kapasung mate rat aphan keso kapalongji abidi pusi town kedam kevang arat atum Diphu Municipal Board atum aphan akoipi. আনিছে, গাড়ীত লোড কৰি পেলাই, আনি পেলাই ইয়াত পেলাব নালাগে নহয়। এইবিলাক বস্তু লোড কৰিছে যেতিয়া জেগাত লৈ যাব লাগে। ইয়াত পেলাই দোকানদাৰকেইটাক ইমান হেৰেছমেণ্ট দি আছে, এইবিলাক কৰা ঠিক নহয় না। আপোনালোকে জানে যে ইয়াতে এনেই জাবৰা ভৰ্তি হৈ থাকে, কেতিয়াবা নুঠায়, কেতিয়াবা পৰি থাকে 10 দিন, 12 দিনমান। তাৰপিছত আপোনালোকে এইবিলাক কাম কৰি আছে, দোকানীবিলাক কেনেকা থাকিব ইয়াত? এইটোতো আৰু চবৰে মানে ডিষ্টাৰ্ব হৈ আছে, বেয়া লাগি আছে চবৰে, কেনেকা ইয়াত ৰাখিব পাৰে এইবিলাক? Doldoli Tado Club atum pen patirpisi Doldoli angkang kechengsi Friendship Football Championship Knockout kapathu ingpu. Doldoli Desoi Rongpi pathu aklam along piningkan apharman kechengsi Friendship Football Knockout pathu. Kechengsi kapathu along Junior Tado Club pen Kiddies Corner English School angbongsi pathulo. Pathubom ahut pupu kethek chingbar 11 chedanbom. Aphi Junior Tado Club atum pen kethek munak ajok Akash Terang pen goal ni thapsi Kiddies Corner English School aphan parem pusi Tado Club amaiphu Ganesh Rongpi pen birta nangpale. Pini abirta la-ansi kangton iklo, dome.